assalamualaikum, jumpa kembali dengan Ibu di channel Heni Cila. Enak ya, labu siumnya masih kriuk-kriuk. Jengkolnya teman-teman tuh enak. Ini masakan kayak masakan rumahan ya. Beneran enak nih. Murah meriah. Beli lauk nasinya di masakan Sunda ya. Jengkolnya 5.000. Makanya ini dalam mobil teman-teman. Bumbunya pemedok ya teman-teman.
Makan terakhir teman-teman. Alhamdulillah. Ini persawahan daerah rumah ibu ya. Masya Allah. Karena musim hujan, tuh sudah menghijau padi-padinya. Ada gubuk sawah. Selesai sudah teman-teman, ibu akhiri. Wassalamualaikum.